السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق أزواجا وخلق الإنسان خلقا اجتماعيا فاحتاج أحده الآخر وجعل بينه مودة ورحمة وثيقة لإبقاء الزوجية والاجتماعية. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نكح لله وأنكح لله فقد استحق ولاية الله. أو كما قال: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. أصحاب الفضيلة والكرامة، para alim, para masyayikh, وأخص بذكر dâ' salèrèpon sè molja, Hadratal Mukarram Kiai Haji Mahalli Mawardi, sè ghi' bhuru ghubâr, moghâ-moghâ salameddhâ sampè' dâ' dhâlemmèpon. Sè sanget abdhina ta'zimi, salèrèpon sè molja Kiai Haji Ja'far Shadiq, salèrèpon sè molja Kiai Haji Zainal Abidin, sareng sadhâjâ para asatid sè hadir malem mangkèn sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapa'-bapa' hadirin, ibu-ibu hadirat, para seppo, langkong-langkong sè nyeppowè dhisa ka'dinto, Bapak Kepala Desa Manunggal, Kecamatan Jrengngè', Kabupaten Sampang, sareng sadhâjâ aparaturèpon sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ ajunan malem mangkèn ètakdir sareng Allah bersama-sama hadir memberikan doa restu kepada mempelai berdua, sè kalabân arebbhân mandhâr moghâ mantan sè duwâ' ka'dinto bukan hanya mampu menikah, tapi juga mampu menjaga pernikahan. Molaè dâri dhunnya kantos dâ' akhèrat. Amin. Allahumma. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir malem mangkèn padâ kèngèng ridho dâri Allah, padâ èpaghâmpang rejhekkèna, tor moghâ-moghâ èparèng lanjhâng omor. Amin. Allahumma. Para bapa' èbhu, panjhennengngan manabi èdu'aaghi lanjhâng omor, ra-kèra terro omor saponapa? Nah, 50 taon. Korang, 100. Torè jâwâb, pong-pong ètarè. 200 taon. Korang, 300. Apa korang malolo? Sampèyan manabi omor 300 taon alakowan apa? Èngghi napa èngghi? Adân napa? Anyanyè la ta' kèra nyaman sowarana. Èngghi napa èngghi? Jhâ' 300 taon. Adân-adân la ta' kèra sajân raddhin, mala sajân. Bânnè ghulâ sè ngoca'-ngoca' dhibi' sampèyan. Omor panèka, tarètan, bânnè èokor dâri lanjhâng pandhâng, bânnè. Tapi prestasi apa yang bisa kita raih dalam hidup, ka'dinto sè cè' parlona, para bapa' èbhu. Aèssè napa odi' kaulâ ajunan? Padâna moso dompet, onèng dompet. Onèng dompet. Dompet nèka manabi dompet orèng lakè', bâdâ sè pendhâk, bâdâ sè lanjhâng. Manabi dompet sè pendhâk èkanthongè, èsabâ' ka kapèng, nyellem. Tapè manabi sè lanjhâng, bânnya' lebbina. Bâdâ dompet dâ'-pendhâ', tapè aèssè obâng bânnya' ra-mèra. Woè pècè' tèyar tennyeng. Bâdâ dompet lanjhâng aèssè nèng 50.000, lemmes. Ra-kèra sampèyan mon èsoro mèlè, Dâ' pendhuk tapè tennyeng tèyar, otabâ lanjhâng kèng lemmes, mèlè sè ka'imma? Nah? Oh, lanjhâng tennyeng èkowa. Ya, manabi lanjhâng tennyeng ghânèka pang-pang terop nèka. Nèka. Dhâddhi, omorra manossa jhughân sanèka, Pa', Bu. Dhâddhi, sanajjhân ta' patè lanjhâng sampè' aomor 300 taon, omor coma 60 taon, 70 taon, tapè isinya aèssè solat ca'èpon ghellâ' Kè Mahalli, aèssè ibadah, aèssè solat, aèssè maca Qur'an, aèssè tangè malem, aèssè sodako, aèssè atolong dâ' orèng, full èssèna omor kalabân kabhâghusân-kabhâghusân. Nèka sè palèng penting bân nèka sè èkoca' omor barokah. Moghâ-moghâ omor kaulâ ajunan barokah sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Nyo'on tolong, pasèra sè ngatèng nèka nè, dân kaulâ nyo'on gelas nèka. Ngghi. Tinggal manabi jhâi kaulâ, adhu, ta' bângal nèka. Rat-perrat, Bu. Bân malem èangghuy sowarana dâlâ tadâ'. Salka' kanto nèka sala informasi, ca'èpon sè ngonjhâng dân kaulâ tunggal. Dhâddhi kaulâ molaè maghrib ghellâ' berangkat, makè bâdâ tahlil ta' entar è tatangghâ, è tarètan kaulâ langsung menuju ka kanto. Sal dâpa' ka kanto adântè' cè' abit nèka. Tapè tinggal, dân kaulâ ajunan malem mangkèn nèka pertemuan pertama. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ pertemuan sè barokah. Amin, Allahumma. Shalawat salam èatorraghina dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, kajhughânan dâ' para kaluwargaèpon, dâ' para sahabatèpon, dâ' para dzurriyyahèpon. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan padâ kèngèng syafaat beliau. Amin, Allahumma. Para tarètan sè padâ molja, siap ngantos dân kaulâ? Pa', Bu, mantan panèka aropa'aghi pertemuan dua watak yang berbeda. Pertemuan dua bâtek sè ta' padâ, bâtek lakè' sareng bâtek binè'. Padâ napa ta' padâ? Tidak sama. Bâtek lakè' adalah bâtek pemimpin, bâtek sè kowat. Manabi orèng binè' sabhâligghâ, bâtek lemah. Anapa ma' orèng lakè' sè pamimpin, jhâ' dhâng-kadhâng cerdhâsân sè binè'? Anapa mè' kodhu orèng lakè' sè dhâddhi pamimpin, jhâ' dhâng-kadhâng pènterran sè binè'? Napa mon pènterran sè binè', mè' sè binè' bhâi sè dhâddhi pamimpin? Tidak bisa. Karena itu sudah nas Al-Qur'an, "Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd." Karena orèng lakè' sareng Allah èparèngè kalebbiyân bikamalil aqli, ai bima, au bimazidil quwwa fil a'mal. Orèng lakè' panèka lebbi samporna akalla ètèmbhâng orèng binè'. Mangkana, Bu, mon orèng lakè' bâdâ ponapa, nèka sè èpakaadâ' akal. Manabi orèng binè', nèka sè èpakaadâ' parasaan. Mon ta' parcajâ nèka ècontowaghi, nah. Ompama pa'-bapa' ajhâlân ka bârâ' nèka. È tengnga parjhâlânan pas mangghi olar. Nèka manabi orèng lakè', akal sè bermain, langsung nyarè thong-penthong, dâ' remma carana sè terro matèna olar. Èngghi napa èngghi? Tapè coba mon orèng binè', jhâ' kadhibi' 10 orèng lir-kiliran ka bârâ' nèka, pas mangghi olar nè'-kènè', apa yang terjadi? Orèng binè' ta' kèra aèmo' nyarè thong-penthong sè matèna olar, mala aèmo' sè buruwâ wat-towat, "Olar, olar, olar!" Sarongnga ècèngcèng ngattas ghâllu ta' èghâressa. Buru ka tatangghâ, padahal olar pagghun mangètek è kennengnga. Kenapa? Karena sè èpakaadâ' nèka parasaan bânnè akal. Secerdas apapun seorang perempuan, tetap tidak bisa menjadi pemimpin orèng lakè' sebagai pemimpin. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tarètan sè padâ molja, sanajjân bâtek lakè' binè' nèka ta' padâ, lakè' sareng binè' ta' padâ, manabi bisa beradaptasi, manabi bisa tel-nyettellaghi tor cocok, dhu la ta' rèpot, Pa'. Napa polè nat-sènat, makè petteng ta' kèra lopot. Èngghi napa èngghi? Bu, sè lakè' ngoca' sapa nyamana mantan lakè'? Sèra asmana mantan? Ainur Rafiq ngoca' ka rajina, "Lè', Lè', bhender-bhender, bâjâ' kal-takal." Èngghi mantan lakè' ngoca' ka sè binè', "Lè', Lè', kadhungdhung bânnya' kadhungdhung, Lè', tapè ghi' nyamanan kadhungdhung Madhurâ. Tèdung bânnya' tèdung, Lè', kèng ghi' nyamanan tèdung bân sèdhâ." Èngghi napa èngghi? Ca'na mantan lakè', jhâ' rèng biyasana ghi' ta' araji, biyasana tèdung ro' du-ghârdhu, wah. Sala andi' binè nyaman ta' nyaman? Iyâ, jhâ' kèng nyaman bâriyâ sè asaragaman jhâ' dhuli abinè. Sè binè ajâwâb, "Iyâ, jhuko' embi', Ka', ngala' roman ghâbây talè. Iyâ, lebbi abi', Ka', mon ta' nyaman pabâli." Iyâ, ta' kèra pabâli apa ghemmet. Duh, mangkèn ghâllu ghi' èfoto, ah. Adhu, jhâ' rèngan mon èterrossaghi padin-dhâddhin pas mokka', apa, ngompa' mik, wah. Ghi' ngènom ghâllu, malè ta' berrâ'. Nèka manabi padâ cocok. Mangkana bâdâ dhâbu, "Min syartil murafaqah, muwafaqah." Orèng panèka bisa saling mencintai antara lakè' bân binè' ketika saling cocok. Sè lakè' cocok ka sè binè', sè binè' cocok dâ' sè lakè', maka timbullah rasa cinta. Èngghi napa èngghi? Kaulâ yakin mantan sè duwâ' ka'dinto padâ cinta mangkèn. Amin, Allahumma amin. Tapè para tarètan, sanajjân ampon padâ cocok, sanajjân ampon padâ cinta, tidak menjamin ka'dinto dhâddhi judhuna. Bânnya' orèng sèr-sèran la abit car-pacaran la abit atas dasar sama-sama cocok dan sama-sama cinta. Saamponna car-pacaran èpènta ka rèng towana akal-bhâkal sampè' 9 taon, ketika apolongnga korang 3 bulân, bhurung. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ, mon tadâ' nyarè ka Bhângkalan bânnya'. Adhu, sè abhâkalan padâ cocok, na'-kana' duwâ' lakè' binè' rèng seppo padâ cocok, tapè sal apolongnga korang satengnga taon, gagal. Kenapa? Karena jodoh ada di tangan Allah. Judhu urusan Allah. Judhu tanèngan dâri Ghustè Allah. Mangkana, bâdâ dhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Neng ayat ghi' bhuru bâdâ duwâ' kalimat sè artèna ka'dinto padâ, coma urussa ta' padâ. Napa? Lafat khalaqa sareng lafat ja'ala. Khalaqa artèna adhâddhiyâghi, ja'ala jhughân adhâddhiyâghi. Padâ adhâddhiyâghi mon artèna, coma urusannya beda. Khalaqa nèka urusan Allah, manabi ja'ala urusannya èserra'aghi dâ' manossa sareng Ghustè Allah. "Khalaqa lakum min anfusikum azwaja," urusan judhu, urusan Allah. Kita tidak bisa, nèng-nanèng dhibi' ta' bisa. Mangkana, karna urusan judhu panèka urusan Allah, kadhâng lo' maso' akal dâ' kaulâ panjhennengngan. Coba bi' ghulâ ècontowaghina, malè jhâ'na, malè jelas. Dhâng-kadhâng mantan panèka lakè binè, sè lakè ghântheng, sè binè jhubâ'. Otabâ sabhâligghâ, sè lakè jhubâ', sè binè, lo' maso' akal, ta' maso' akal sakalè. Jhâ' sakènga judhu nèka nanèng dhibi', raddhin padâ raddhin, jhubâ' padâ jhubâ'. Dhâng-kadhâng orèng ètarè, èpabinèna rèng lakè', na'-kana' lakè' ètarè binè' raddhin ta' endâ', salè tarè sè jhubâ' aongghu' dâlâ dâpa' ka to'odhâ. Kenapa? Karena buktè jhâ' nèka urusan judhu urusan Ghustè Allah. Pon, conto polè. Dhâng-kadhâng sè lakè tèngghi, sè binè pendhâ'. Otabâ sabhâligghâ, dhâng-kadhâng sè lakè pendhâ', sè binè, ta' maso' akal, renjhâng, wah, renjhâng, yâ. Rènjhâng. Lo, ajhâk ta' padâ bhâsana. Dhâng-kadhâng sè lakè' pandhâ', sè binè' ta' maso' akal. Jhâ' sakènga judhuna nèng dhibi', rènjhâng padâ rènjhângnga, pendhâ' padâ pendhep. Padâ pendhep. Nyaman kan pas èlong katemmo èlong. Tapè karna judhu urusan Allah, dan ghulâ tidak membicarakan orang lain, dan ghulâ dhibi' nèka pendhep. Tapè rajhi ghulâ rènjhâng. Èko patako' sareng kanca sènga' ta' bettol èkowa. Ghulâ sossa kèya masa' ta' bettol dhâggi'. Mangkana bi' ghulâ malem partama langsung ècoba. Wah, atèng-sanatèng dâpa' kèya can ghulâ. Enten nèka, Pak. Para tarètan sè bâdâ molja, sè nyarè bhâkal, sè nyarè pasangan man ka' kamman u-jhâu, tok-totok pas kèng mangghi è budina romana. Abhâkalan man ka' kamman burung, abhâkalan ka'issa burung, abhâkalan ka'issa burung. Din-budin mangghi è budina romana. Èngghi akadhi kaatorra ghellâ', dan ghulâ ta' adhâbu orèng laèn, ghulâ dhibi'. Abhâkalan bar-salèbâr din-budin la è budina compo' ghi' sapopowan sakalè. Mon sapopo ta' ana'na majhâdhi'. Sareng ca-kanca pondhuk èco-koco, adhu, jhâreng ana'na majhâdhi'na sè èkellonè. Yâ, jhâreng urusan judhu. Mon ca'na rè ghi' to' napa bânnè èkellonè, èghellu'. Ai, la padâ la èkellonè, pokok la ngartè la. Jhâreng ana'na majhâdhi'na sè èkellonè, ma' bisa èko bân kanca pondhuk ghulâ èco-koco. Sareng ghulâ èjâwâb, "Yâ makè palotan mon èyennyorè lemma' kèya," can ghulâ. "Yâ makè tarètan mon èkellonè anga' kèya la padâ." Èngghi. Èngghi mon nat-sènat ènga' nèka èkataowè jhâ' bhâlâ jhâ' tarètan. Jhâreng mon lampuna mang-sarmang, rowa la ta' èkatèla pa-apa, ta' ènga' ponapa. Akar-kar ènga' ap-sa'ap rowa. Mon sè asaragam ghi' adâ' andi' binè, jiyâ. Aghellâ' mamong, yâ. Tinggal malè dhuli abinè. Para tarètan sè padâ molja. Dhâng-kadhâng orèng ta' patè ghântheng, abinèya malolo. Dhâng-kadhâng sala orèng ghântheng pènter ta' paju binè. Masa' terro bâdâ orèng theng-ghântheng ta' paju binè? Bâdâ. Boh, orèng mon kadhung kennèng panyakèt, Pa', Bu'. Ètarè orèng binè' cè' anèna. Ètarè orèng binè'. Awèng, arapa korang tèngghi, yâ, Pa'. Pas ènyarèyaghi sè tèngghi. Awèng polè, enjâ' korang aèssè, koros ghâllu, yâ, kowa. Pokok adâ' bhendherra. Jhâ' rèng nyarè judhu ènga' rèng mellè rojhâk. Mon mellè rojhâk nyaman messen, sènga' yâ jhâ' dhis-peddhis, cabbhi' sèttong bhâi. Sènga' ta' osa berri' pettès celleng, berri' pettès sajjhân malolo. Ta' osa kangkong cambâ malolo. Bisa mon mellè rojhâk, tapè mon urusan judhu cè' anèna rèpot, Pa'. Sènga' nyarèyaghi rèng binè' sè alè sènga' tangghâl sèttong. Èlong mancung, bibir jeruk seloni, dâdâ mano', tengnga cekkèng, bengkong rajâ. Mon nyarè tengnga cekkèng bengkong rajâ, jhâ' abinè manossa. Abinè kalèng, bilis kalèng. Bilis kalèng rowa tengngana cekkèng, bengkong rajâ. Nèka para tarètan sè padâ molja. Jhâ' rèng nyarè binè cè' anèna nga' nèka, nyarè sè samporna. Adhu, mon nyarè judhu, nyarè sè samporna, selamat menjomblo seumur hidup. Kenapa? Karena tidak ada manusia yang sempurna. Allahumma shalli ala Muhammad. Urusan judhu urus Ghustè Allah. Karena Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an ngangghuy lafaz khalaqa. Sè nomer dua, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Urusan kasih sayang, urusan ketenangan dan ketentraman, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangghuy lafaz ja'ala yang urusannya jhughân èserra'aghi dâ' mantan sè dua, èserra'aghi dâ' sampèyan sadhâjâ. Malè asambhung sareng ponapa sè èatorraghi sareng Kè Mahalli ghellâ'. Resep sopajâ rumah tangga tennang, sopajâ rumah tangga tentram, ngèrèng reseppa orèng sè tako' dâ' ka Allah. Pasèra orèng sè tako' dâ' ka Allah? È dâlem Al-Qur'an, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Orèng sè tako' dâ' Allah èngghi panèka orèng-orèng sè berinfak, sè aparèng bâlânjhâ, baik è dâlem bâkto suka otabâ tidak suka. Manabi ètarèk ka mantan, sè lakè' sènga' pabellas dâ' binèna, mantan anyar bân mantan laju, sènga' rèng lakè' pa'-bapa' pabellas ka rajina, baik è bâkto nyar-anyaran otabâ mantan laju. Mon nyar-anyaran, Bu', ghulâ lo' kabâter. Insyaallah orèng lakè' sadhâjâ nèka padâ bellas. Èngghi napa èngghi? Adhu, soro la ngala' dhibi', la ka'-buka' dhibi', dompet la ngala' sanapa bhâi mon nyar-anyaran. È yalem sè binè' luar biasa. Mènta ater ka jeddhing, èater ka jeddhing, èdhântè' è bâng-labângnga. Èdhântè' dâri luar, èantos dâri luar, sè binè' akemmè èkèdingngaghi monyèna kemmèna. Begitu sè binè' kalowar, èalem bân sè lakè', "Lè', Lè', bâ'en, Lè', bânnè kèng raddhin mowana malolo, Lè'. Bânnè kèng tengngana malolo sè cekking. Bânnè tongkèngnga malolo sè bahènol. Adhu, jhâ' rèng monyèna kemmèna, Lè', cè' lebur engko' ngèdingngaghi, è kowa. Dâ' remma, Ka', amonyè musik, Lè', cring, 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 è kowa." Nèka mon mantan anyar kèng sènga' salaju. Nèka para tarètan. Parèngè bâlânjhâ, rajina, kalau bisa menu makanannya dijaga. Menu makanan dijaga. Manabi arè Sabto ngobângaghi satè, manabi hari Minggu, hari Ahad, ngobângaghi soto ayam, manabi hari Senin, ghâbâyaghi jhuko' empal, hari Selasa, anapa ngobângaghi udang windu. Terros menu makanan dijaga. Insyaallah, manabi rajina menu makanan dijaga, Pa', insyaallah sabulân stroke sè binè', Pa'. Sè maksod bânnè sè ka'dinto, Pa', tapè perhatian dâ' raji, perhatian dâ' binè ka'dinto parlo. Jhâreng dhâng-kadhâng orèng binè' manabi è compo', sala lesso-lesso, bâ-kombâ, atana', sal mènta bâlânjhâ, pas sè lakè' ajâwâb, "Oh, andi' pèssè, Ka', bâdâ karè 20.000 kèng mellèya roko' dhâggi'." "La sè abâlânjhâ dâmma, Ka', la dinah la nyarè otangan dhibi' kala." Ngala' embu orèng lakè' nga' nèka. Nah, adâ' tok-totok aotang, aotang nya'-bânnya' todus mellè tahu, tempe, tahu, tempe ta' rè-marè. Tahu tempe ta' rè-marè, bebas memang dari stroke. Ta' kèra kolesterol, ta' kèra asam urat, kèng mon pa tahu tempe malolo, Pa'. Sè binè' salèka parlo sèng malemma, èyèrset sakonè' metto kento', èyèrset sakonè' metto kento'. Anapa? Lorghâ. Jhâ' la tahu tempe ta' sekken sakalè. Tadâ' panyekkenna sakalè. Dhâddhi pabellas ka rèng binè', mantan anyar, mantan laju padâ. Nè'-binè' jhughân sanèka, manabi sè lakè' ampon bellas aparèng bâlânjhâ ka sampèyan rutin, sampèyan pabellas jhughân dâ' orèng lakè'. Èngghi napa èngghi? Servis, servis harus oke. Jhâ' pakèng mellè kalambhi malolo. Sampèyan ngobângè jhâmo malè sehat. Nè'-binè' bu'-embu' sambi mellè jhâmo, beli parfum sebanyak-banyaknya. Jhâ' pa' beli minyak goreng malolo. Beli parfum kalau bisa sampai tujuh rasa. Ada parfum rasa stroberi, ada parfum rasa jeruk, ada parfum rasa manggis, ada parfum rasa apel. Bâdâi rasa stroberi, lè'èr rasa apel, dâdâ rasa jeruk. Adhu, salè kellonè bân sè lakè', adhu, Lè'. Akadhi ès teler, Lè', nyaman, Lè', èkowa. Adhu, mon pas sè binè' ta' ngartè, è attas nyak remason, terros ka bâbâ lè'èr minyak angin, ka bâbâ'ân sakonè' minyak tawon. Adhu, sennep sè lakè'. Sè lakè' aserro, "Adhu, engko' arèya rèken tèdung neng pom bensin engko' rèya," èko. Mangkana bânnya' orèng lakè' matè ka adâ'. Èngghi napa èngghi? Mon ta' parcajâ, ghulâ toman mètong è compo' nèka, è kampong. Wa' rowa neng roma rowa janda, roma rowa janda. Berarti bânnya'an rèng lakè' sè matè ka adâ'. Anapa mè' rèng lakè' matè ka adâ'? Iyâ polana sampèyan bâu bensin. Polana orèng binè'. Nèka. Nèka sè partama. Manabi dhâbuna Gus Dur, orèng binè' anapa mè' tahan? Karna orèng binè' serrèng manangis. Ternyata orèng aghellâ' bi' orèng nangès, kowadhân orèng nangès. Mon orèng lakè' kan lebur aghellâ', orèng binè' lebur nangès. Tapè buktè, fakta di lapangan, kowadhân rèng binè' omorra. Bânnya' rèng lakè' matè kaadâ', polana dhujân aghellâ'. Para tarètan sè padâ molja. Dhâddhi, yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Sènga', berri' bâlânjhâ. Iyâ, mon lo' èbâlânjhâi, lo' kèra tennang, lo' kèra tarentem kehidupan rumah tangga. Manabi èpennoè bâlânjhâna, insyaallah tennang. Nèka sè pertama. Sè nomer dua, resep sopajâ hidup tenang keluarga. Wal kaziminal ghaidha. Ampet pegghel, tahan emosi. Bânnè ta' ollè mara, bânnè ta' ollè pegghel, bânnè. Sampèyan manossa. Mon manossa soro jhâ' pegghel ta' bisa, soro jhâ' ngoso' ta' bisa. Tapè soro tahan. Ampet pegghel, tahan emosi. Èngghi napa èngghi? Mangkana èberri' trik sareng Rasulullah, mon sampèyan pegghel emosi teppa' dâlem kabâdâ'ân toju', tèdung. Mon sampèyan emosi dâlem kabâdâ'ân naddhek, dhuli toju'. Mon sampèyan emosi teppa' dâlem kabâdâ'ân toju', dhuli tèdung. Trik yang lain, mon sampèyan teppa' emosi, dhuli awudu. Mon awudu ta' mempan, mandi. Ados mandi. Mon mandi ta' mempan, terros patadâ' aèng sajeddhing. Dus-dus pamarè. Insyaallah ghumèghil dâ' nèka èlang, emosi èlang, pegghel èlang. Nèka para tarètan. Sènga' terutama orèng lakè'. Ghellâ' èdhâbuwâghi bahwa orèng lakè' nèka lebbi samporna akalla. Kodhu pabânnya' ngala. Anapa? Karna nèka èparènta sareng Al-Qur'an. Sè nomer dua, orèng lakè' èpakon ngala, polana la ta' kèra mennang. Sampèyan, Pa', mako alabâna ka rèng binè' ta' kèra mennang. Sè binè' ngoca' sakalèyan, adhu, sampèyan ngoca' sakalèyan, sè binè' mon 27 kalè ghi' ajâwâb. Ta' kèra mennang. Mon sè binè' teppa' ngomèl, Pa', jhâ' lajânè. Sampèyan lebbi samporna akalla. Dâ' kemma carana? Mon sè binè' ngomèl, sampèyan adzan. Adzan. Dhu, ma' adzan, dârâ. Ma' soro adzan, jhâ' rèng bânnè solat. Orèng èsonnattaghi adzan bânnè solat malolo. Bâdâ orèng matè sonnat èadzani, èngghi napa èngghi? Orèng ngalahèrraghi bhâjing sonnat èadzani. Bâdâ ojhân angèn, ojhân angèn, sonnat adzan, Bu. Jhâ' pa-atowat malolo. Adhu, adhu, adâ' kabbhi, adâ' kabbhi. Adâ' ongghu jhâ' aghâjâ'. Jhâ' atowat, adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malè napa? Malè angènna ambu. Oh, otabâ bâdâ orèng kejjinan èro'-toro' jin, sonnat èadzani, anapa jin malè èlang? Anapa orèng binè' mon mèl-ngomèl ma' sonnat èadzani? Iyâ tako' èro'-toro' jin. Lo ma' bisa? Èngghi, bânnya' orèng binè' nga' nèka. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng berangkat dâri compo' dhâr-bhendhâr, amaèn ka tatangghâ. Sal palèman dâri tatangghâ bân sè lakè' ètanya'aghi, "Dâri dimma, Lè'?" "Tao, tao, jhâ' nya'-tanya'an." "Lè, dâ' emma, Lè'?" "Jhâ' rèng ghi' buru berangkat dhâr-bhendhâr sal molèna mè' ta' ghenna." "Dina, dina, jhâ' nya'-tanya'an, torot, apa ca'na engko'?" Ayo, mon ta' kèng èro'-toro' nèka. Ternyata salè-teliti èro'-toro' ongghu dâri tatangghâna. Amaèn ka tatangghâna sè lagghu. Abo, nemmo tatangghâna mellè rang-sabhârâng, mellè kulkas, mellè TV 29 in, mellè emmas 3 kilo. Kè' tabu' sampèyan palèman ngamok dâ' sè lakè'. "Ka', bâ'eng lakar orèng lakè' ta' entos, Ka'. Jhillingngaghi tatangghâ jhuko, ajuwâ kalowarga ollè 5 taon, Ka'. Wa' jhuko kalong sè èangghuy jhuko 200 gram. Ghellângnga dâlâ dâpa' ka cèngkolla, Ka'. Ollè nèng 5 taon, Ka'. Engko' bân bâ'en, Ka', sakalowarga ollè 27 taon. Pagghuna ghellângan karèt, Ka', karèt, karèt." Jhâ' labân, Pa', ta' kèra mennang. Dâ' rèya sampèyan adzan bhâi. "Asyhadu an la ilaha illallah." Ngamok polè. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Adzan la marè, sè ngomèl ghi' ta' marè. Terrossaghi iqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mon iqamah ghi' ta' marè, sè ngomel, èngghi dhuli ngallè sampèyan. Jhâ' toghuwi, wa, mon pas ètoghuwi, capo' naè' dârâ sampèyan, Pa', sandal èokalè, tapokaghi ka sè binè' dhâggi'. Nèka, jhâ' lajânè orèng binè', tapè insyaallah ghulâ yakin manabi orèng binè' kènto èsaè, tadâ' sè ngomelan ka sè lakè'. Ta' èngghi, Bu, ghi? Kèmma jhâ' tadâ' sè ngomel ka sè lakè' nèka, wo, nèka kèng mèsem kakabbhi. Cè' bur-lebur orèng ka'anto', kasta ghulâ ta' arajhi ka' kanto' dhimèn. Manabi orèng compo', ya Allah, nè'-binè' enga' radio rosak. Onèng radio rosak? Radio rosak nèka manabi èpakènè' sajân ranyèng. Èpakènè' sajân ranyèng. Anapa jhâ' rèngan rosak? La, Lè', jhâ' mè-rammè, Lè', todus tatangghâ, Lè'. Dhina, dhina malè kèdhing. Bhender napa tadâ'? Èsoro laon sajân nyarèng. Kenapa? Rosak. Nèka mon orèng binè' è compo', è Bhângkalan, manabi ka'anto' saghâlluwân polè lalambâ'. Èngghi napa èngghi? Mangkana sènga' lè'-alè' sè ghi' ta' abinè. Lè'-alè' binè' sè ghi' ta' alakè. Ghulâ messen, mon nyarè binè otabâ nyarè lakè, jhâ' nyarè sè ghântheng, sènga' jhâ' nyarè sè raddhin. Nyarè sè jhubâ'. Èngghi ongghu mon bisa nyarè sè pèsè' èlongnga. La ongghuwân ghulâ ta' aghâjâ'. Nèka bi' ghulâ mon ta' parcajâ buktèyaghi. Dan ghulâ pernah baca majalah mengenai hidung. Keistimewaan hidung pèsè'. Ada 11 keistimewaan hidung pèsè'. Ayo, jhâ' ditegghu' ghâllu èlongnga. Jhâ' dighâghâ ghâllu èlongnga. Lho, lè'-alè' ghâghâ kabbhi èlong, ya, adâ'. Ada 11 keistimewaan hidung pèsè'. Tapè sareng dân ghulâ ta' èjellassaghi mangkèn sadhâjâ, adhu. Mon pas èjellassaghi mangkèn nèka sowarana la perrat nèka. Tapi paling tidak saya kasih bocoran dua keistimewaan hidung pèsè'. Pertama, mon nyèyom nyaman. Kenapa? Alasannya, karena ketika èlong nyeddhing ka pèpè, bibir dâpa' sakalè, ceplok bhâreng, ya. Jhâ' la cerpa'. Satu. Yang kedua, keistimewaan hidung pèsè', èkalanjhâng omor. Nah, ta' parcajâ cengngeng kabbhi. Ta' parcajâ. Lanjhâng omor mon èlong pèsè'. Kenapa? Karena nyabâna kalowarghân sakonè'. Ya iyâ, jhâ' la cerpa', lobângnga èlongnga kènè'. Dhâddhi nyabâna kalowarghân sakonè'. Abit sè matèya. Manabi hidung mancong, lobâng èlong rajâ, nyabâna kalowarghân bânnya', lekkas matè. Tinggal saporana. Ini pengajian malem enga' nèka, lèlo' ya apa ya, jhâ' nèka ghulâ cè' ngantok ghâkasan. Nah, nèka para tarètan sè padâ molja, bân polè mon orèng theng-ghântheng nyakè'è atè, Lè'. Jhâ' alakè theng-ghântheng. Adhu, mon orèng ghântheng neng compo' bi' sampèyan èyang-sayang. Sal kalowar sakonè', la bânnya' rèng binè' aghudhâ, jhâ' orèngan ghântheng. Mon alakè bâ' jhubâ' makolè ècol bâjâ apa dâ' rèng aghudhâ, nyaman, aman, èngghi napa èngghi? Ta' sakè' atè. Sènga' nyarè sè jhubâ', sè jhubâ'. Adâ' sè jhubâ' ka pèrak. Para tarètan sè padâ molja. Terros, "Wal 'afina 'anin nas." Nèka reseppa orèng sè tako' dâ' ka Allah. Reseppa kehidupan rumah tangga manabi ngèrèng orèng sè tako' dâ' ka Allah, insyaallah aman, trentem. Orèng sè tako' dâ' Allah, ciri-cirina orèng sè tako' dâ' Allah sè terakhir, "Wal 'afina 'anin nas," saling nyapora. Sè lakè' andi' sala, sè binè' nyapora. Sè binè' ghâdhuwân sala, sè lakè' nyapora. Mattowa ghâdhuwân sala, manto nyapora. Manto ghâdhuwân sala, mattowa nyapora. Ta' kèra bâdâ tokar, aman, trentem. Amin, Allahumma amin. Mantanna cora'. Halo, halo. Wah, kennèng bâlât, kennèng bâlât mantan. Enten mon mantanna kalem, kèng ghulâ yakin mantan, kan kalem mantan lakè' polana bâdâ tas kuadhi nèka. Adhu, nèka napa kèng bâdâ è roma, lo' kèra nang-tennang sanèka. Wah, bo padâ ngamok sè lakè' sakejjhâ'. Pasèra asmana sè lakè' nèka, Pak? Ainur Rafiq. Rafiq, Rafiq. Ayo, Rafiq. Halo, halo. Padâ ngantok, Rafiq. Torè nèngalè ka kanto, nèngalè ka ghulâ. Ghulâ èmot dhâbuna ulama sanèka, Aino Rafiq. "Az-zauju kat-tabib, waz-zaujatu kal-marid." Sènga' pèrengngaghi, Rafiq. Sè binè' sèra asmana? Hah? Moham. Sèra, sèra. Muammaroh. Oh, Muammaroh. Ainur Rafiq. Insyaallah, nèka menurut bitongan, buh, ghânteng nèka. Menurut bitongan prembun teppa' nèka, Muammaroh sareng Emmim ketemu Ain. Ta' makalowar dukonan nèka ento' ghulâ. Ainur Rafiq, "Az-zauju kat-tabib, waz-zaujatu kal-marid." Lakè' ajiyâ padâna dokter, Rafiq. Muammaroh ajiyâ padâna orèng sè sakè', pasèn. Dhâddhi, pasèn apa kata dokter? Muammaroh apa kata Rafiq? Mon bi' dokter soro tèdung, tèdung, tèdung. Lah, kèdingngaghi Muammaroh. Tèdung. Mon èsoro toju', toju'. Abâli, abâli, abâli. Lah, mon ta' atoro' dokter, ta' kèra bârâs Muammaroh. Bârâs. Wah, pas dokter Ainur Rafiq mau memeriksa. Salè meriksa. Soro èto'-koto'en. Buka, buka, kalambhina buka. Ya, kodhu bukka', mon ta' èbukka' èparèksa dâ' remma. Ah, èbukka'. Salè bukka' èkala' sè parèksana, èpècè' kabbhi èparèksa. Adhu, Lè', kabit lambâ' ko, Lè', sè terro nga' rèya, ko. Onjhâ, Lè', bârâs kabbhi, Lè', ko. Èparèksa, èparèksa. Sal abit marè èparèksa. Serahkan dâ' dokter. Ponapa ca'èpon dokter? Mon sareng dokter èsuntik, kodhu suntik. Èngghi. Mangkana. Mangkana ulama abâdhi perumpamaan nèka pas, "Az-zauju kat-tabib, waz-zaujatu kal-marid." Lakè' padâna dokter, sè binè' padâna orèng, padâna pasèn, padâna sè sakè'. Pasèn kodhu atoro' dokter, mon lo' atoro' ta' kèra bârâs. Mon atoro', insyaallah lo' abit bârâs ta' bung, Pak. Èngghi. Anapa mè' bârâs ta' bung? Anapa orèng binè' mon apolong ka Dhi' Rafiq bi' Muammaroh, din-budina mè' ngandung anapa? Polana èsuntik, kocang. Sajâwâb sè ghi' ta' abinè, oma tao bhâi. Para tarètan sè padâ molja, ghulâ èmot dhâbuna Gus Dur sanèka, bahwa orèng ngandung, orèng sakè' ghighi, bân rebbhâ tolos, ghumbus tolos ghi. Rebbhâ tolos nèka padâ panyebbhâbbhâ. Anapa rebbhâ mè' tolos? Polana tellat sè nabu'. Jhâ' sakèngnga ghi' ta' tolos, molaè ghi' kènè' la èdhâbu', ta' kèra tolos makè bilâ'â. Èngghi napa èngghi? Pertama. Sè nomer duwâ', orèng sakè' ghighi. Anapa mè' sakè' ghighi sampèyan? Jawab, jawab. Anapa ma' sakè' ghighi? Korang bersè, adhu, korang bersè, ma' kolè sikat, salabit sakè' polè. Anapa ma' sakè' ghighi? Polana tellat sè nabu'. Jhâ' sakèngnga ghi' ta' sakè' èdhâbu' ghighina sampèyan kabbhi, ta' kèra sakè'a ghighi makè bilâ'â. Dhâddhi resepnya, mon sampèyan terro lo' sakè'an ghighi, molaè mangkèn kabit ghi' ta' sakè', la dhâbu' kabbhi patadâ'. Insyaallah makè bilâ ta' kèra sakè'an ghighi, bânnè can ghulâ dhâbuna Gus Dur nèka. Sè nomer tello', anapa mè' ngandung? Fik. Rafiq. Anapa mè' ngandung? Ghi' polana tellat sè nabu'. Jhâ' sakèng ghi' ta' pa-apa lè' dhâbu', makè bilâ ta' kèra ngandung. Jhâ' rèng paè pangènep bi' pa'-bapa', adhu. Alhamdulillah. Wah, Pak Dokter dep-keddhepan kana. Wal 'afina 'anin nas, sènga' rèng lakè' mon terro tennang odhi' rumah tangga malè jembhâr, lakè' binè' saling nyapora. Saling nyapora. Mangkana sareng bhâdhân kaulâ panjhennengngan èparèng mal-amalan. Terakhir nèka ghulâ pampon. Èparèng mal-amalan, Pasèra orèng sè ngamallaghi amalan sè èparèngè dân kaulâ nèka? Makè bilâ'â lakè binè Rafiq sareng Muammar ta' kèra atokaran. Bân jhughân sè hadir, mantan laju la seppo apoy-kompoy. Ta' kèra atokar makè bilâ'â. Bân panjhennengngan sareng tatangghâ, poko' ngamallaghi amalan dân kaulâ panèka, ta' kèra atokar, sampè' sèdhâ ta' kèra atokar. Terro napa bhunten? Tapè saradda, saradda manabi ngamallaghi amalan dân kaulâ sè partama, panjhennengngan kodhu konsentrasi bân ta' ollè tolès, kodhu afal. Dhâddhi kodhu mèrengngaghi ongghu, ngèrèng bunte', noro' bunte' kaulâ. Sè nomer duwâ' kodhu amallaghi. Artèna bânnè ghun coma maos neng samangkèn nèka neng bâbâna tarop, lagghu' du malem kodhu amallaghi. Terro napa bhunten? Ngèrèng. Sè aroko'an, sabâ' ghâllu roko'na. Lè'-alè' sè cè'-pècè'an HP, HP sabâ' lu. Bu'-embu' sè aomong jhughân ambu ghâllu. Torè, ngèrèng, ngèrèng bunte' dân kaulâ. Maos bismillah tello kalè, pas noro' bunte'. Kodhu afal. Bi' kaulâ lo' èolanga polè, ghi' ta' èolanga polè. Mon ta' afal berarti kèng ta' jhudhu. Rèng. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma inni ngala. Ngala. Èngghi ngala, jhâ' atokaran. Tokar nèka kan dhâddhi marghâna tadâ' ngala. Èngghi napa èngghi? Mon pas Muammar ngala, pas sè lakè' Ainur Rafiq ngala, adhu ta' kèra bâdâ tokar makè bilâ. Jhâ' polè padâ ngala, ngala sè lajâ bhâi, ta' kèra dhâddhi. Ainur Rafiq ngamok, Muammar la neng-enneng toro'. Sanapa? Sal lesso la ambu. Sabhâligghâ Muammar ngomel la pencella', bi' Ainur Rafiq la ètoron, atoro' sal lapar la ambu dhâggi'. Ngala salajâ, napa polè pas padâ ngala, ta' kèra bâdâ tokar makè tis kiamat. Mantan anyar otabâ mantan laju. Mangkana nèka amallaghi, Bu', ghi. Dhingkel. Walaupun pangajiân dân kaulâ molaè dhâri adâ' sampèyan èkaloppaè kabbhi, la bânnya' ghâllu polana. Jhâ' molaè dhâri Kè Mahalli ghellâ' dâla bâlengngeran sè ngèdingngaghi. Lesso saompama sampèyan èkaloppaè kabbhi, kèng sèttong nèka kènga'aghi. Napa? Ngala, insyaallah manfaat. Ompama sampèyan peggel ka lakèna dhuli tapet dhâdhâna, "Allahumma inni ngala, ngala, ngala." Iyâ, jhâ' kèng bâca bâriyâ ngala ongghu. Mon pas ngala-ngala marèna pas ngamok, napa? Ngala ongghu. Dhâddhi, insyaallah manfaat. Ollè sèttong pangajiân apa ceramana Kè Rohman malem rowa? Ngala. Ghi? Enga', moghâ-moghâ manfaat, ah. Moghâ-moghâ mantan sè duwâ' ka'dinto èparèngè lanjhâng judhuna, kaparèngan dzurriyah keturunan minas sholihin was sholihat. Na' poto sè to'at dâ' Ghustè Allah, dâ' Rasulullah. Na' poto sè ta'at dâ' orèng seppo duwâ'èpon, aghuna dâ' bhângsa langkong-langkong dâ' aghâma, bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم بارك لنا في أهلنا وأولادنا وأموالنا وبجميع ما أعطيتنا، واحفظنا وإياهم، ولا تضرنا وإياهم، ووفقنا وإياهم لطاعتك، وارزقنا برهم، وبلغنا وبلغ أهلنا وبلغ أولادنا حج بيتك الحرام، وزيارة قبر نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مع السلامة والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا من عبادك الصالحين، واجعلنا وإياهم من أهل العلم وأهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل وأهل الضير، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا من غير تعب ولا نصب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto sè bisa èatorraghi abdhina, manabi bâdâ bu-dhâbu sè lerres, ka'dinto murni pètodhu dâri Allah. Moghâ-moghâ dhâddhi pètodhu dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Manabi bâdâ bu-dhâbu sè sala, ka'dinto murni kabhudhuwân bhâdhân kaulâ. Moghâ-moghâ èsapora sareng Allah, bân abdhina nyo'on sapora ka padâna ajunan sadhâjâ. هدانا الله إلى طريقه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.